Дьокуускай куоракка адаптивнай физкультура уонна спорт киинэ биир сыл устата үгүс араас таһымнаах күрэхтэри тэрийдэ. Маныаха бу күннэргэ доруобуйаларынан хааччахтаах спортсменнар икки ардыларыгар волейболга республикатааҕы чемпионат ыытылынна. Бары тэҥмит девизтээх инбэлииттэр хамсааһыннара республика үрдүнэн күүскэ тэнийэр, олортон биир сүрүн сыал-сорук инбэлииттэр физкультуранан уонна спордунан дьарыктаналларын ситиһии, көхтөөх олоххо угуйуу. Инбэлиит спортсменнары доруобай спортсменнары кытта тэҥҥэ тутан дьарыктааһын саҕаланна. Тэҥ условия күрэхтэһиэхтээхтэр уонна кинилэр олору көрбөттөр, көрбөттөрү кытта истибэттэр, истибэттэри кытта диэн уонна кинилэр бу күрэхтэһиигэ киирэллэригэр врач-классификатор диэн көрөр кинилэри. Ол классификатор кинилэри бу көрүҥҥэ кини күрэхтэһиэн сөп уонна кини ыарыыта сөп түбэһэр бу дьону кытта күрэхтэһиэхтээх диэн кини бу хас күрэхтэһии иннинэ классификация диэн бараллар кинилэр. Бу ааспыт өрөбүлгэ истибэттэр ортолоругар волейболга республика бастакы чемпионатыгар тоҕус хамаанда күөн көрүстэ, икки бөлөҕүнэн араарыллыбыт кытаанах эрисиилээх оонньууларга утарсааччыларын баһыйталаан бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри Дьокуускай, Нерюнгри, Амма хамаандалара ылаттаатылар. Сильные команды проводила очень отлично. Я хочу всех поблагодарить организацию. Биһи сэттиэ буолан кэлбиппит, ордук үчүгэйдик Роман Сивцев, Петр Саввин, Николай Никитин, Светлана Татаркина оонньоотулар. Мин волейболлаабытым ыраатта, миэстэҕэ тиксэммит, үөрүүбүт-көтүүбүт улахан. Адаптивнай физкультура уонна спорт киинэ үтүө амарах санаанан салайтаран үлэлиир, былаан элбэх, Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.